mamitang lugra. Rasanga panjaké makasami. Ngedot ri sabung Cokor Déwa. Mabarengan raris sareng kalih. Waluya, surya, mejal saking gumi langit. Jalan! Jalan! Mabulungan surya kenyang, surya jago. Buat, buat, buat. Ini nama bulan, ini bulan. Ambil, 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 ya. Ambil, ambil, ambil. Ampun, pasrah. Woi! Buat, buat, buat. Sing lagaé pola dikate tuh. Uya, ya. Kan ija kéné nak ragané kok jani maka sing ada maké. Musim apa jani ditu jani yan? Kéto ja. Takonin to. Mana? Ah, tabia lah, lah, tabia. Ah. Tabia jani. Ah. Aduh, tabia apa sing ada yan tabia Maradona. Adi Maradona adi? Maradona gé. Ada nak artis saya, kayak. Oh, Maradona gé sing ada buat tabia kan Maradona. Gitu. Aduh. Ngelodang bin di Pengodan, di Pengodan jani. Yang di Pengodan nama ceki itu. Kan ada turnamen ceki. Heeh. Waktu itu was batelung putaran maceki wasing jeman ngamating. Maksudnya kan tuh? Batelung putaran ya maceki sing maan ngamatian. Sing wasing jeman ngamating. Ada cara ngamatin, apa dituliu ada tiang bocah. Oh, depok kan bang, anu nih. Oh. Oh, kucitnya kan ngelep. Oh, ngelep. Ngelep kucitnya. Ah. Itu kucitnya, Yan. Man? Wah, melain ngejuk kaung. Wah, kaung tuh. Ngejuk sing tresna kan, Yan. Ampurayang pisan niki. Hah? Titiang pasuécan manah sareng angan. Adi kéto. Yén dados pinunas titiang, sampunang rereh anak istri sané nénten mresnain beli. Yén adi amuniki né makuéh wong pawistriné sané tresna ring angan beliné rereh. Ija. Ring dija ja beli polih. Ampurayang pisan. Beli nak tresna kéné, Déwa. Titiang tan tresna ning angan beliné. Ya, diastu Déwa sing tresna, beli nak tresna. Siapa kawan? Orang cang. Nggih, nggih. Orang cang. Rama Gong niki sareng di Blauk nggih. Nggih. Maaf, sira niki. Ah! Ini lemolang. Nah, ujang pun liu ordo baru metakon. Ada ampe idup ada telepon. Angkat malu. Om Swastiastu, sira niki yang pun awang mara jak ordo. Om Swastiastu. Sira niki. Oh, Mama. Oh, sakit gedé, Nyai. Mungkul kan. Papa ngayah, Mak. Ah, bawa kakak sareng dongkang no, Mama. Adi cai répot, acang lakuran anu. Éké, Mak. Oyongan ibu. Caranya kelabar. Caranya. Ini Parwati. Ini. Oh. Udah timbang, cang utang sangkang, utang WC ke rending ini di gorengan. Yén cara calon mantu raja. Yén cara sakit hati dia. Jangan timbang sama dia, dan hati boleh. Yes. Good job, good job. Nah, kemudian dia ngeras buka gitu. Apa artinya itu? Apa artinya itu gitu? Jam, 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 jam. Kéné-kéné né jemaku gaé di puri. Benar, boy, bung saking rencana. Kemudian dia ngeras buka gitu. Ibu manggil tiang orang dini suba orang telung tiban jani yang training dini. Ah, pada iya. Patah buka bukan mudi ini tapi ajak cewek di luar. Jadi itu butuh. Tiang taler kénten, Ibu. Saya minum cuma Ibu. Karena ini dari dua tahun di puri, kalau mana? Aku dengan Ibu. Ya, tadi Ibu ini sama Ibu. Sama Ibu. Demi ada mana? Sera panggang, sera turu, patuh. I Déwa sing kauh, panjeroan déwané sing kangin. Ibu ya vertigo. Apa badan kéto? Iya. Nih, kemudian I Déwa ngeras buka kéto. Ané kamu sudah bisa-bisa. Ngeras apa? Hah? Wéh, sombong saja. Jangan dong. Tawang kita daya bamané. Kéné dong bamané ngeras lah. Sampai pura-pura tidak tahu. Dong napi ini batal kuningan tiang. Kemerajan di Pontianak aman dulu kemerajan. Daya apa tuh jemah paman? Ke WC Pontianak aman dulu ke WC. Boleh mengkena mondo makaman gaé. Bener loh, kating-kating ning ayah. Hah, paman dadi bejani ngayah. Menék pun. Ke tengah, ke sisi. Apa lén kena mondo? Engko lo ngurus sama kéto, né terlantar ada né dini. Kéngkén. Kadi asapunika ya nak bebon. Ada apa sih? Tiang Déwa ngraos buka kéto. Yén sing tiang nambah bukti, tiang ngraos kéto. Dong napi buktiné? Nih, buat ini merekam. Kéngkén, udah bulan. Iya, dan pakai Déwa kéto. Kaldot pilar. Kaldot pilar. Pilar. Pangunyang apa? Viral. Viral. Dija Déwa mana kéto-kéto. Yang aku kuat fakta nih di sini. Eh, ibu nak jujur. Aduh, sing ini ibu lakar melaksana buka kéto. Mula sing ada, mula maling ini ada yang ngaku. Tiang wantah kapah-kapah. Da guguna, da guguna. Sebenarnya pengabé dija ibu satmaka pewayangan ya. Mula kéto, pantas juga niki, Ida Dwagung Lingsir masiram, Dané Gusti Patih masiram, patut video call kéné, nyam, nyam, nyam. Eh! Aduh, udah jelas nih orang itu banyak hancur aja dia. Makanya tuh karena jadi cakep orang gitu. Benar gitu. Di Pontianak mana? Dasar déwa pangancang kok jadi déwané. Nang ratu lo nyadong gimana ceruk. Nah, ini ditunggu jadi. Bisi kena tiang nganten jai beli, selamat Bu Jadwal. Amun sing jak pilar. Nih, viral. Sing nyandang Déwa Sumandang saya. Nih masih kéto paman. Yang mata kan belik-belik sareng mata pinang. Sing tan inget kapan geginan, sing tan inget kapan tugas. Yang sing perintah baru berjalan. Titiang ngiring ngatu udiang titiang. Oh, sing aneh. ngiring nyantos ke tengah. Kemudian nyi ke tengah. Sing, nak bongol mendingan nih. Bongol, kuping rusak. Yang lo nyi lawan aja. Pokoknya asal lo sing hilang, sing hilang. Jangan dalam sampun aku kau yakin. Nah, ya pragatang bener jadi aduh. Kéngkén ja kena i déwa né, kalau i déwa sing nawang kéngkén ja kena ibuné. Kayun ibuné. Ibuné nak jengah masih. Ada déwa sing. Buktiang mangkin jengah ibu, kéngkén menyebut dia kang ngoyong dia jengah dini dadi rabi. Nah, ibunya dia kéngkén kena déwa né pelakon isinin. Paman. Né jani semua buktiang kesaktian paman, keririan paman. Nah, pang sing muncul ibu tahu boleh ya. Eh, kéngkén paman tugasé pidan. Tugas kata gelah paman mai. Pang misi. Pang midang gelah nguasa nguasiang puri dini. Kéto masih pianak gelah keponakan tani sayang. Oh. Ya. Kantos mangkin Cokor Déwa niki memang ten unduk-unduk. Oh, iban paman kan ulah paman anu. Lo betok pasang paman sah paman ke ulah. Oke. Ya, dah, jangan turun ayah, Cokor Déwa. Kamu dia. Ayo, je. Eh. Cokor Déwa pacang lias, kita mangkin jaki payas, kita mangkin. Masalah apa payas, cak beliau lah salon, ke paman ayah sendiri. Eh, payas salon. Inggih. Daging pangkiran tiang kedon, makanan yang tiang mayas, Cokor Déwa. Daging pangkiran? Huh. Ada belah isian. Inggih, Pak. Iya, gitu. Kok bisa nih pengapih ibu nih? Oh, takut kedua ganjil nih kita dapat bangun, Déwa. Sampun mapupul niki dados siki ring senjata titiang. Cokor Déwa jagi payas, jagi raja, jagi asren, jagi Cokor Déwa. Raja. Pang jegég kan, karena kepantasan. Mari nomor dua. Nggih, aman apa mau bayar? Sané raja titiang ten wénten tios ring belakang Cokor Déwa. Ring lidah Cokor Déwa. Ring tangan Cokor Déwa. Pang bagus sami urip nika yén sampun Cokor Déwa raja titiang asing anaking aton pasti titiang dunia. Nah, cak budo paling napa ke Déwa? Bapak kita, Bapak. Ah. Ya, oh. Eh, ya, siap. Nang dia paman. Macam-macam. Orang raja mau cerai. Ini kerangka mayasin pianak gelah. Sing jegég bisa mati pianak gelah. Tan sapunapi. Oh, gitu. Nggih. Kalau kéngkén itu sama nih. Niki anggén tiang srana raja Cokor Déwa. Apa, eh? Lidah Cokor Déwa. Wayah, eh? Iya. Kéngkén ya, nih. Lep wayah, eh. Lep wayah, eh. Lep Cokor, eh. Layah lepang. Cara kodok kamu. Jaga. Tapi kéné. Masa? Sapunapi? Makejang besi barat, ya. Lan Cokor Déwa napi malih arsang Cokor Déwa? Oleh anu ke bini, ané éné kan di mamunyi menén. Tuh. Ané bini kan di mamunyi menén. Tuh. Ah. Arsang dia makin. Nah. Oh. Ibu kan makin paling. Apa gue nak wani? Cuma kecil apa meneh? Ya, mangkin dari tangan paling siji. Oh, di mat, di mat, delik. Terus. dini. Bedongan laku. Ah, ibu sing dadi bareng ya. Cemburu ibunya nih. Terus kalau dapat bedongan. Maksudnya nih bedongan. Hei. Bibi. Gelah sing nyidang kakolem, Bibi. Rasa kebus barong, kebus gelah di gedongan, Bibi. Yén Bibi kéngkén, Bibi sah dadi Bibi besaré, Bibi. Dadi, Bibi kudiang gelah di jani. Lan suba dini kawin di amén gedongan. Tadi dija laku niki. Mirip sek saja besaré nyeruang gelah. Ini laku. Sari, ini laku, Sari. Sakoala Bibi nemai. Isubané gelah. Tunggu dadi rasa jegiring jegiring salah gelah. Rasa rasa dadi kayun gelah. Iya, Mbak. Bibi. Apa, Mbak? Belum sah dadi Bibi mesaré, cak sah Bibi mesaré. Pasti lah, Mbak. Dia aku. Wénten napi puniki? Inayang Déwa Cingah. Puniki wantah ring madyaning latihan. Dados déwa nénten sih. Ampurayang pisan. Sané wau titiang ngedong titiang dados sampun pisan titiang dados salah. Punika menawi mriki kami. Panas mara Déwa, nénten prasida sida. Inggih. Suruh. Nggih. Ora kéngkén. Wah, nih. Puniki nih. Tanda tulisan. Iki, iki, hari Déwa. Puniki kuatan Déwa. Puniki nggih, patut sedang diatur hari Déwa, wani sampun madyaning latri. Terus punika Déwa kebetulan. Pamit. Adi, ampurayang pesan. Rasa kebus bara nih. Bisa jadi. Beli. GPU, GPU. Wah, malih panas bara punika. Kali Déwa sampun aku mangkin. Duaning sapuniki rasa kula tenang. Wengi sané mangkin titiang pacang bertulak wali budal. Di sani mangkin. Bener. Ampun wengi, ampun wengi. Pénjangan sirep Déwa dumun. Niki madyaning latri. Dauh pura doh saking Koripan. Adi ampurayang. Rasa kedah pesan menapa bakal tulak wali di Jakarta. Beli. Titiang bakal tulak wali di Jakarta. Iya, iya. Ah, Gojek, ada lah, Gojek. Adi. Mangda gelisang, bang yang beli jagi ngiring yadi. Lagi mau pulang malu bener ke Jakarta. I Déwa meneng mriki sira. Mailu, mailu. Yén sampun mangda nénten beli sangkan. Tiang pacang betul kali ini beli, beli. Lurus, nah, nah, nah. Kemudian beli atur ngalih doya panembak. Udah, udah. Adi. Sampun nénten prasida pinangan. Saking suwé beli. Jagi mapikayunan. Yo, ya. Mangda prasida masikian dagangané Déwa. Ya ampun. Lahir kalawan ibu. Ya ampun. Ayo balik, Bang. Ayo, jangan tarik terus. Tapi di tangan Mata buta, kuping tunggal. Tawang bikin apa? Iya. Nah, boleh jadi. Warnanya betul warna lagi. Ipun cang pelih pidan. Gas motorné cek buang mana guling. Nyak, sini. Iya. Sabinaning telisi wayu. Nang cai nolih. Ritatkala yadi makunyung madu. Nah. Ritatkala nyeletiak. Ngomong takut. Eh, awak kawan mau. Eh, Kaluih Raden gelah nawang ci. Napi kaluihan? Yén biasané wong Bawasri masusu dadua. Dadua. Raden gelah kuda nawang. Kalau Cokor Déwa. Ini dua. Ini dua. Ini dua. Ini dua. Ini bin dadua, ini dadua. Begitu ini bin dua. Ini bin dua. Kan tenang ada tiang masusu. Berarti kan liu lah kanan. Nah. Ada anak di balik bangkung kan. Oh iya, ya sampun ibu hati. Pakai bumbu. Eh, dia ada di bumbu nih, nali batu. Ini padang kulit dulu kan, eh. Dia jadi pamit, bumbu. Oke. Lu nak mau makan dulu, jangan balik sih. Tidak, kami tunggu dulu. Swarga, itu swarga. Nggih, ya. Sampun apisayang sasi ritatkala wengi, nunggil ritatkala wengi. Beli, dan nyanyang order itu, beli. Ayo, ayo, ayo. Déwa Ratu Agung. Lén rasa-rasayang titiang kriap guminé sakadi mangkin. Dija rasa rerahan titiang malih. Wéntené titiang iriki ring tepining segara yukti. Madéwék sampun tua, ngelah titiang geginan. Geginan titiang pinaka bhinéka ka segara titiang ngrahina. Boya wénten tios wantah ngruruh pangupa jiwa. Kémaon suéca Ida Hyang Brahma Kawi. Mawiwit sangkaning éling titiang makta padéwékan. Iriki ring segara titiang kapica sané kabaos sarana. Nika anggén titiang lanturang kauripan titiang. Risedek raris titiang sampun ngamolihang sarana punika. Mawastu makuéh semeton titiang. Kraman titiang tedun mriki ring padukuhan titiang. Boya wénten tios dados nunas hamba. Iriki rasa bangga manah titiang. Kéwanten suka kalawan dukané ten dados pisahan. Yén rahinané dibi raris wénten salah sinunggil semeton titiang mriki nunas hamba, yén napi kadén makawin. Rasa képéng sedruk kawéntenanipun. Sarana sané tunas titiang iriki ring segara, wangsuh titiang, nika anggén titiang tama mawastu prasida kawéntenanipun. Nika sané rasa bangga kémaon. Sané mawinan rasa sepet manah. Gelah titiang somah, béh Déwa Ratu Agung. Mara liu anaké mai teka ka padukuhan. Ada dibi anak bagus sing mabobo. Sira rasa tan gedeg, sira rasa tan susekel ring sajeroning awak. Ada nak bagusan di teka mai maubad, ya prajani ya repot ke bawah. Mau payah, mau lipstik, mau pedikur apa ada sekarang jani. Duning rana. Lain kemeten, harus gedé kan, nggih, udik apa mecetan, dan yang katen aja kecil. Dija rasa tongos dadi nak wani yén kéto. Luung pan beli nyelékin tiang. Yan monto kadi rasa tiang tresna kapining beli. Satia tiang ngayahin ukodan beli nang dadi atin beli nyelék-nyelékin tiang. Yén nyelékin. Yén beli ngorta uling kuwi nak apa né ada, apa né mula. Nak ngorta katuan bisa sing dikemudian omah. Niki, niki, niki. Lo yang sudah beli. Yang mau itu sayang, dia sampai dibeli itu, dia beli. Oh, sayang. Sayang, dia sampai dibeli. Kuliah sayang. Kuliah sayang. Yang bibi ada nak bagus teka tu, lian seledian tu, lian payah sayang lo aja beli. Oh, beli aja nih, berapa beli? Lah, Kan kena-kena. Udah tiba yang suka ngayal berangkat. Kan yang kenyang lah kan ada di penampilan. Artinya tu yang beli nagih, Bang, lo. Bang, ya. Ane di bis aja tu. Ulian itu kemang maksa, apa ulian itu tresna yang beli? Weh. Iya. Yang jadi ini dia adalah ini orang. Yang udah sama sama orang yang salah. Apa bekas nih kan? Beli orang dami, orang dia sing nari jelek-jelek. Konten jelek, yang harus beli pasti ada orang. Sing dadi jelek bukan. Men keneh lo, wes. Pang pikir beli makuran aja lo. Apa nongken sih jadi yang misalnya tiap beli butuhin ya. Gitu ya, namanya nama somang sih jadi cara beli ya. Nah, usaha makan ada. Bas saja kene nyen sing cunitra. Ayah, nang mai cunitra. Yén rasa sing cunitra. Kan tolih ida dané dini onyan takonin. Yén beli nglakuran kok kéné, nah, jejak. Nah, yén dadi pangidih beli, yén marasa saja lu sayang ajak beli, ada dini di tepin segara, kéngkén sepatutné dadi anak lu. Nah. Asik jadi kéné. Yén iraga nyatua liu-liu. Sing gelah sah bapan iraga nyatua. Né sing inget lho. Sesukat beli maan ané madan apa adané pica dini ané madan akur empat. Kéngkén kadi rasa dini di kono. Ngerahina liu anaké mau takut. Nah. Oh. Yén inar kamayang beli nak melah. Sempat lah. Isi, isi, isi. Lang isi tungked. Nah. Nah. Isi sing dadi kéné ngisi tungked melah. Nah. Aja, raga berdua melajah ngisi tungked. Né, tawang lu né. Né kakul. Yén alih wigunané kakulné nak liu wigunané. Né satmaka anggon sesuluh hidup. Kéngkén sara sengake. Yén iraga dadi pemimpin apang presida negul ya i kakul. Kéngkén cara tegul nika. Yén tegul besik sinah ya bakal keris. Pamekasné keneh anggon tegul. Aduh, cara beli ajak inuh ngejani. Yén suba lantas keneh iraga mamesik dini ajak dadua, apa bakal nyén bakal nyidang ngalu sing ada. Pamekas keneh iragané bener. Banyak raga rumah. Nah. Di pamekas, madibi luh urin beli ka peken, beli kopi mapan ida dané liu nunas sama mai kéngkén. Apa? Ingat ada pekrimin. Biasa ka peken. Ingat yang orta mapan ada tanya di beli kena jalan ka peken rening bumi. Mapan kalih agung di puri, bakal ada plebon. Mapan luh ajak beli ada di wewidangan puri, patut iraga ngatur ngayah. Nah, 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 coba. Tukad beli kan terus ngisi, gerobak ngisi. Kemudian jadi nih, itu aja. Tahu kan apa, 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 apa. Yén orang kéweh ngelah kurenan jegég kéweh. Yén orang aluh, aluh, aluh demen ati nyangkut. Tiga ada boleh. Apa tulung, ah? Tulung cuma kecil. Ini, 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 ini. Ya, apa? Wéh! Awas, awas, enak. Waduh, kéné kita udah buru. Cang sakit ketawa. Eh, penting kan ngomong. Pas sekali ni ada dini ngajak somah, cang punya ni mai. Eh, cang cuma bawa apa mai? Ngalih somah ni. Mon? Jangan ngiring nih. Celaka lo. Wéh, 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 wéh. Ulang, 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 ulang. Pernah. Yén sebenarnya nih, nak beli maan sih dia takon yén. Oh, takon yang mana? Koné, koné maan. Sing nawang. Sekang beli. Oh, sekang. Lari sama takon nih. Eh, saya malu, dia menakon, kan dia yang takon, ini. Dia malu, dia sing ada yang Ida Déwa Agung Istri, Ida Déwa Agung Istri, dia katawa, ngawang-ngawang pemunyi, dan sampai orang. Ida Déwa Agung Istri, kan perasaan pring karena butuh. Eh, iya, dua nih. Nyi né nyalian, ke jair, bungut nyi kesuah. Bungut nyalian sih, bungut nyalian. Eh, cang sing percaya orang itu nyi. Yén sing mau bukti, cang sing nyanggup munyi nyi. Yén Ida Déwa Agung. Dija ada unduk Ida Déwa Agung Istri kok kéné. Kena bayo dong, marah pesan. Dia nak nawang. Cing, ngapa kéné dong? Dia nawang. Cek. Benar, ya. Menang nomor jebos. Agung Istri. Tangkil, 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 tangkil. Hei, wéh. Pekaruan tiban negak, ada nak tangkil majujuk. Sing kéné, sing kéto. Hah? Sing apa nih? Ini nang dia nggak bangun deh malu. Eh, sing kéné kéto. Sing ngaran lantur itu begitu. Tenang, barang turun, iring, iring, iring. Koné ida sisu. Jani patut aja ke puri. Kita lautan. Cuk. Om Swastiastu. Cang sing kén main drama. Tumben main drama sing mau baju ya dingin. Aduh. Men liu nak mabalih. Biasané men tiang itu drama tiang mabalih. Nak pemangku jak sekan gamel kan. Tapi niki tiang di Abian Basé niki wénten kisah tiang. Tiang dumun demen ngalih drama tiang saking Badung. Nggih. Nggih, ragané kan di Gianyar iki. Kan gamel ijo. Gianyar, tiang di Badung kok di Gianyar. Paman ja ngatur ayah koné drama legend. Niki madan bumi, bumi Banjar apa nih? Désa, Désa Abian Basé. Tiang urin ngalih drama Abian Basé, tiang di Koboan. Ket ke Abian Basé Badung ket alih. Jaga minggu ngalih drama Abian Basé, tiang nénten drama niki gitu. Ada nak olas ngalih di Abian Basé dini. Man tangkil ja atué. Eh, Waji Riki, né kisah lama né. Kén sekan gamel to bo wayah-wayah bo jeg raga nu mabalih ya bo dadi tukang gamel. Tapi seragam pakaiannya bagus. Udang bo tangan né. Baju seragam. Udang seragam. Kulit seragam. Coklat. Titiang dadi panitia mangkin, panitia, panitia apa ya orang? Oh, panitia karya pelebon. Niki ring Kauripan. Oh, Kauripan. Tuh ingat-ingat nih. Tadi panitia, dadi panitia niku ampura paling kéweh. Yén luung ban gaé panitia man, apa dané nama. Coba yén jelék karya sing majalan mulus panitia sing malu man ujatan. Patuh cén jani niki panitia G20. G, nah, oh, G20 niki penyanggra dari mana macam-macam negara ke rauh niki. Termasuk sepak bola dihentikan karena Uruguay. Oh, dini kan, yén lagi uli-uli Abian Basé tekané. Sepak bola luar negeri niku nak uli Abian Basé tekané karena ada gaé. Gaé liu sing maan badané sepak bola Uruguay. Kan Urug kén galé. Maroko, apa karena menang Maroko lawan Portugal? Portugal tuh jelema ugal-ugal. Ané ngeroko tuh menang yo. Kéto asan. Makané sepak bola Indonesia dijo main ke luar negeri, ada main. Ada ané pelih. Yang dini apa ada sepak bola di Gianyar? Persegi. Én juara dunia. Én, yang di Krobo adané Persekalo. Persatuan sepak bola kalah lontong. Persegi apa karena sing tiang juara, adané pelih. Yé per to kan tengo. 1 per 2 tengo. 5 per 10 tengo. Sepak bola Indonesia kan tengo-tengo. Persebaya lawan Arema majagur apa ya ulian tengo-tengo to, tengo sepak bola, tengo majaguran. Yén dadi luar negeri kan lén 4-4-2-1. 4-4-2-1, empat nyerang, empat bertahan, dua bek, satu kiper. Indonesia 1-10. Satu kiper, 10 nyerang. Nyerang wasit. Asal kalah wasitné cacat. Menaker raga dadi panitia jani nyambut karya pelebon. Kenapa pelebon ini dilakukan? Karena ada nak mati. Ada nak séda, bendan ja ada pelebon, pasti ada nak mati. Coba ada nak pelebon sing ada nak mati. Cén malun pelebon kena mati, eh? Mati malu. Mara pelebon. Yén pelebon malun mara mati. Oh, sing ada ulu. Oh, dingin sana. Tumbén. Inggih, ida dané semeton sareng sami. Tiang dadi panitia dini ring Kauripan. Sampun beredar undangan dari macam-macam kerajaan. Sing dadi amah jelema, bang né. Nyén ajak sing raos. Hah? Nyén ajak ngraos. Yan. Héi. Nyén kal wayah-wayah nang bena to. Ling kilaju. Awak dadi parekan melang matur. Né Abang Wijang Ida Déwa Agung lingsir di Wijang awak. Ketapian nguluh patut mangkene. Maksud dia né, dia né. Iya, iya. Yang nyaluh-nyaluh sih dia, dia. Tadi yang nyagur sing ngerang. Ini mati longah nih. Ah! Udah nyagur ya nyagur, kan nyagur orang nyagur malu. Orang makin nyagur. Oh. Apa lantas makan nyagur bikin orang? Yé, yé. Né mayakin né apa engkén né? Yé nak mayak harus ada masalah malu. Yé engkén masalah malu gaé mara mayak. Udah mayak sing ada masalah. Masalah né bungut né lumar cai. Sing patut satuan ci satuan cai. To masalah né. Udah maservis bungut né. Sing kena hukum dong. Tawang ci hukum. Tawang. Men ci yang ngraos lantas yang kate, angkén hukum né, kéngkén setepel patut né bener, ngajakan ke badan, angah bubuhin masa. Jadi kéngkén bener né, bener. Ah, maksudnya, tadi orang bener, sih. Aduh. Ah, pati, pati. Mamitang lugra titiang. Ya, Dani. Ratu Gusti Patih. Ratu Gusti Patih. Udah Gusti Ratu, Dane Gusti Patih. Mamitang lugra titiang Dane Patih Agung. Engkén kabar, kuda jani, Mbak, engkén. Nyak segar cuma. Nah, artinya kan biasa, engkén. Oh, ada masalah itu cuma teh. Ketagihan meselo bungut teh. Deh, kéné, bubuh mah babah, ada marah, kén. Dah nyaluk-nyaluk, tekét tiang apa teh? Tegak pakai aja. Oh, kénten. Mamitang lugra titiang. Agak tengah tu. Nggih. Kami ulo nyak suka pada teka. Iya, gua nyala nundang WA ampun. Saya dari anu perawat teka, nggih. Dari panitia ada anak muda, ada tak kerja. Nggih. Terus beli nggih. Terus beli nggih. Bin mani makarya né jani. Semuanya Ratu teka Paman. Makasami mula-mula sampun pada rauh. Angayu bagia kayun ibu. Nepukin ragan liwat pesané. Ya ampun, ampun. Ampun bubuk dia. Beluung kenal dia orang suba misi. Ampun, ampun, ampun. Ojak luar biasa. Mana apa-apa bau bubuk. Iya, nang ini sudah diadingan. Kan déwa ya gitu tuh. Ojak pulau tuh pesene. Ya, kok pelek-pelek. Masih dari ulang. Asapunika taler Aji Agung. Aksamaya wantah sampun katunganipun Yati. Nénten wénten karya sapunika. Ibu masih ngidih kambe ragané déwané. Metawang ada déwané kéto, déwa kan melang tagang kayuné déwané. Mana patut lemah. Dan lemah. Minab saking uleman sané sampun kacaca, sampun akéh para ratu saking pura negara. Minab wénten sané sapunika taler. Nah, pamungkas, Paman Agung, kita masih mengambil kerja. Ini perlu ada praratu né sing rauh nang janiné. Menawi sampun makasami tangkil mriki inayang-ayang. Héi! Nang ujang-ujangan né rame-rame né jaga kepuri. Dados wénten wong sisu puniki tadi. Apa buin raja nabuduh? Pengamané sesek pasranjing. Sing nawang di Parongan Agung didi mai, ah? Wéh, nang ujang mai unjuk rasa. Ada bacica, ada becik. Iki wantah wong sisu. Coba mai. Oh, oh. Kan ada kan ada dukuh. Apa, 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 apa? Héi! Betawang déwéké buduh. Dia main. Wéh, main aja. Dados. Wéh. Yén sing bener bener aku, né cening dina pura. Kan iki purane lain iki sama. Wéh, Abi. Mriki dumun. Wéh, Abi. Dados nika namanya Déwa. Apa? Inggih titiang, Ratu. Dadi bisa bapa ngajak cening ket main. Kéngkén udah dadi kéto anak lah. Sira baosang beli cening, mana buduh, ngawang-ngawang. Pasti guk ini, né mula pianak cening goblok. Ya, Tuhan semayang titiang. Durus tunas ring Hyang Bhagawan puniki parikrama. Ada unduk kéto, unduk buduh di jangan unduk napa main ni? Hyang Bhagawan. Ada bapa ngayah. Bapa ngayah dini di puri. Makelo ajak juru kurung dini di puri. Duk kerian titiang riki nunas pablajahan. Kémaon titiang padilah rika ring kepining segara, kémaon ampura, ampura titiang. Puniki wantah Ida Agung Putri sané wénten iriki. Dadi kéné pianak lah. Sapa sira puniki? Né tuah atin né déwa ning Dapura. Dados sampun niki dari titiang. Dari titiang wantah niki sareng. Bapa, putra titiang. Oh, darah mada bang terus. Titiang nyerang kalah. Niki kawéntenan para kandué nénten wénten tios. Bapa dukuh duk keriin sareng ngiring titiang ayah. Bangkit. Oh, ya. Kadén suba makelo. Dingeh tiang, Bapa. Maki tiang ubah namané mapin ulung, mapin nama brayané. Ngiring Bapa. Ada sesekolan Bapa dané madan Kakul Kuat. Bapa. Daging awakan tiang Ratu Hyang Begawan, wantah patut sakadi tiang mawacana, sakémaon, tepangan sakadi mangkin titiang daging pangampura. Napi ké sané makawin? Sangkané manah titiang nénten purun sareng Ida Dwagung, mangda jenar antuk titiang iriki ring puri padangan titiang. Apa? Kéné sampun. Mapan bapa nang abo kakul kota benang jani. Apa nang lah? Tulus ngayah-ayah bapa nang apa pianak lah. Aji, nawegang titiang. Becikan jak tunung jelema punika. Kemudian déwa raos kéto. Aden déwa nito. Kuat linggih palungguh Aji. Yang bongol, buta, bongol, buta. Niki patut sekali manusia. Itu tak pernah buta. Namun dia beli repot-repot. Ngajak saja. Hei, yang begedi, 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 ke Bangli, aku ke Bangli. Titiang sadurung jaga pacang nunas ica, titiang nunas bakti, nuwun sareng para Kéné, kéné, Bapak Lupa. Totone lakon inuaken dadi madan kakul. Inggih, inggih. Inggih, inggih, titiang nunas banten, nuwun. Inggih, inggih, titiang pamit. Taun Kang, Paman. Inggih, patut, Paman. Ayo, Paman. Nih, penganak kari, ada anu lo, kari, oh, mana gini? Angken, Bu. Tidak sesuai dengan Nih. Apa gitu? Jantung yang baik lemane. Om Jon. Hei. Hei, hei. Ayo, cai, Bro. Nak baku deh di balian nih. Oh, baku balian. Oh, ada nak dia. Oh, iya. Tegak, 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 Ci. Oyong, oyong, oyong. Nggih, nggih. Isi duka dah. Apa? Iya, iya. Apa jeling, napi sané pundut mangda macingga, janten ngencan pasika. Napi punika sané kabaos, apa pun kuat utawi sampun kuat. Janten, mangda janten édé angin dikering lampu. Ratu Agung, puniki wantah ica saking segara sané keniang titiang, puniki kawastané kakul pet. Yén rereh ring kawisayan kakul pet puniki boya wénten tios. Kaping siki wantah prasida jaga pacang napi wastan nyegerang sang sané saking ila. Kaping kalih sang sané napi wastané duk. Sepatutné wantah para ratu né jelema buduh mai kangin kauh. Tuan. Wah, perlu nang adat Sang Hyang Tiga Sakti. Sasana. Éling, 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 éling. Éling, éling, di dia. Sapunapi titiang punika? Ini, Mas. Lah, main dewa kubur aja. Ring rahina wengi kadi mangkin awit sida titiang nyinahang bakti. Ring Ida Sang Palatra, dumugi kapungkur nglantur puniki drama gong duwé tetep ajeg ring jagat Bali. Diaturkan kepada Anugala ngiring undangan Patung Parama Santi. Om Santi, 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 Om. Video niki, ingin ending setelah pertunjukan ya. Oh, nika. Oh. Ya, buat video niki. Nah, kata mau badong, men. Ada sing mau badong, nah. Ini merupakan tempat di mana di belakang panggung sebelum pertunjukan drama gong lawas dimulai. Kita akan dokumentasikan para sesepuh dari pemain drama gong. Agak kesel lah. Kakaknya juga nggak serak sama adik, tangis, tambah kayak gitu ya. Latihan kan, latihan kan. Aduh, di bal, di bal.